Tuni in ah i hun a kipat pan a tawpna dong Kha Siangtho makaihna in ah mimal nuntakna Kha Siangtho samkawm in ah Topa maipha khatvei zong khawm ni. I thangah dandan in ah tuni in ah ama min phatna ni a ding nuamte ding, a tu nuamte tu in ah. Ka kha dangtakin Topa na omna kong zuan, a kang ngei lo ciktui luanna na hi. Hih na omna peuh ah ka kha in zong nuamsa hi. Samna khempeuh kicinna na hi. Leitung in hong pia thei kei lungnopna kicing, Topa nang sung bek a om hi. Nopna kicing nong ompihna sungah nopna kicing ka ngah hi. Nang sung pan hong phulkhia hi. Om lo in ah ka kha hong suaktasak, bei ngei lo hehpihna nisim thak suak den hi Topa. I vekpi in ding lamin Topa maipha zong khawm. Ka kha dangtakin Topa na omna kong zuan, a kang ngei lo ciktui luanna na hi. Na omna peuh ah ka kha in zong nuamsa hi. Samna khempeuh kicinna na hi. Leitung in hong pia thei kei lungnopna kicing, Topa nang sung bek a om hi. Nopna kicing nong ompihna sungah nopna kicing ka ngah hi. Nang sung pan hong phulkhia nopna kicing ka ngah hi. In ah ka kha hong suaktasak, bei ngei lo hehpihna nisim thak suak den hi Topa. Halleluiah. Ka kha dangtak, ka kha dangtakin Topa na omna kong zuan, a kang ngei lo ciktui luanna na hi. Na omna peuh ah ka kha in zong nuamsa lua hi ven Topa. Nang bek mah hong lunggulh ung Topa, cina na. Leitung in hong pia thei peuhmah kei, lungnopna tawldamna teng pia thei kei ei. Hong pia thei Topa nang mah kiang zuan ung ei. Topa nang sung bek a om hi. Nopna kicing nong ompihna sungah nopna kicing ka ngah hi. Nang sung pan hong phulkhia in a ciktui ka dawn hi. Hehpih om lo in a ka kha hong suaktasak, bei ngei lo hehpihna nisim thak suak den hi. hong kithuahpih kik hi. Halleluiah. Sang pen munah Topa nangmah kong koih ngiat uh hi. Halleluiah. A lian pen munah Topa nang kong koih ngiat uh hi. Tuni in Topa Pasian, nangman na tate na kammal Lai Siangtho sungah zan in ka ihmu a Topa in kei hong kem ahih manin ka tho kik hi ci. Halleluiah. Topa nangmah nong kep manin na tate tuni in ah suahtakna nong pia, damna nong pia, nangmah biakbuk nong zuansak ngiat hi. Topa nangman minthanna le pahtawina tang ta in. Nang kong liansak uh hi. Nang mun kong pia uh hi. Hih lai munah na Kha Siangtho in na hong sem ngiat inla, nangmah tawh Topa tu in sang in ah biakpiakna pia khawm ding hi hang. Oh, halleluiah, halleluiah. Ute naute, sihna natna om lo hi loin Topa in tuate tawh ei hong kipelhsak hi. A ihmu khempeuh thakhat thu in thokik nawn lo a, ni tawp ni ciangin Topa hong pai ciang thawhkikna ngakin mi tampi takin khan sungah hunte zang uh hi. Ahi zong tu zingsangin Topan ama biakbuk ah hong zuansak kik man tawh Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah, halleluiah. A ihmu khempeuh in ihmut nopna ngah lo a, tuzan a na ihmut theihna pen Topa hong kepna hi. Tuzan a ihmut lim na sakna pen Topa hong ompihna hi. Oh, Topa lungdam lua uh hi. Ute naute, i lungdamna zahzah Topa tungah a kingin kikokhia ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa lungdam lua uh ngei maw, lungdam lua uh ngei maw. Natna om lo hi loin, sihna om lo hi lo, na tate tuni nangmah biakbuk ah nong kaikhawm kik a, oh, nangmah thawhkik ni siangthote hong ngahsak kik na hih man tua Topa minthanna le pahtawina kong pia uh hi. Hey, halleluiah. Hey, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Jesu nang kong pahtawi uh hi. Tuni in Topa Pasian, a ihmu khempeuh in ah khanlawh nuam tawh khang lo loin, natna zatna tawh khang lo mi tampi tak om ta leh tuni tu zingsang in ah nangman na tate na biakbuk sungah khanlawh nuam, dawn nuam, zingsang khuavak pate hong ngahsak na hih man lungdam uh ngei. Oh, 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 ka tawh in ta mi tampi tak te in ah lungna bang ka ngah leh Topa nangman ka lungna bawl panin hong thosak na hih man lungdam uh ngei. Nangman hong kepna lungdam uh ngei. Na minthang hen, na pang hen, na gualzawhna mi tak hong ngiat ta hen. Oh, halleluiah, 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 halleluiah. Topa Pasian, tu laitakin ah COVID-19 hangin natna satna tawh zato in ah ICU khan ah om na tate tunin damna hong piaksak ngiat in, nangman hong vehsak ngiat in Topa aw. Oh, halleluiah, halleluiah. A min a puamin kong lawh thei lo hangin, inn ah quarantine ah a lum khempeuhte tunin damna hong piaksak ngiat ta in, nangma damsakna kisam uh ngei Topa Pasian. Oh, a ihmu thei lote ihmu theihna hong pia in, sungpaite sungpai damna hong pia in, oh, nak thei lote nak theihna hong pia kik inla, Topa husanna nangma ahi mah bangin tunin ka husanna tawh nangman hong pia kik ta in. Halleluiah, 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 halleluiah. Tu laitakin Topa Pasian, Tulsa khua sungah ka siate ka makaite uh a dam lo khempeuh damna hong piaksak in, ka mi ka sate uh damna hong piaksak in. Tulsa bek hi loin Topa Pasian, hih lai munah Columbus mahmah zong natna satna hangin nangma biakbuk hong zuan thei nai lote zong a kibangin Topa nangman kote tawh thupha hong pia ta in. Nangma damsakna ngah in, ni khat ni tak ciangin ah hih lai munah lungdam kohna biakpiakna hong kiluisak kik ngiat ta in. Nangma seplam nangte kong ngai ngiat uh hi. Tua bek tham loin Malaysia lockdown te hi ta leh Kawlgam lockdown khempeuh tunin Topa nangma khut sungah kong ap uh hi. Ka sanggamte na sem thei nai loin Topa aw, nek ding nei loin a om na tate tampi tak om hi. Nasepte pokmanin kuan thei lo uh ahih manin Malaysia lockdown te Topa nangman hong honsak kik ta in. Kawlgam lockdown te hong honsak kik inla, Kawlgam ah biakpiakna suakta takin Topa Pasian mipi kikaikhopna biakpiakna kizat kik theih nadingin Kawlgam hi ta leh hih lai mun mahmah zong Topa na tate hong ngahkhawmsak ta in. Tu zingsang nangma mainuai ah Topa ka hoih lohna uh tampi tak tawh nang hong zuan kha hi ung. Ahi zong hong maisak in. Dam lote noptuamna nong pia a, damna nong ngahsak man na tung lungdam thu kong ko uh hi. Halleluiah. Lupna tungah ihmut nop penpen tawh nong ihmutsak man lungdamna kong ko uh hi. Husanna Topa nangman na tate hong kawm na hih man lungdamna kong ko uh hi. Oh, ka kim ka pam uah natna om lo hi lo napi in tua natnate kawmkal pan Topa na tate nong kem hi. Tu zingsang in ah na Kha Siangtho in biakbuk sung hong zuan na tate khat kim ciat tungah ka kitangsapna bangbang uh kimtak le cingtakin hong ciahpih kiksak ta in. Na nasempa kammal pan a hong luang ding thu khempeuhte Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Phatna le pahtawinate tuni in Topa nangma mai kong lui ngiat uh hi. Praise and worship hun sungah Topa nangman a kihen khempeuh suahtakna hong pia in. A kihen khempeuh Topa Pasian kha sungah suahtakna hong pia ngiat ta in. Lungdam ung Topa. Ka hunte uh hi ciang nong kolzawhpih mah bangin kal khat khit kal khat, hun khat khit hun khat nangma nong kepnate nong ngahsak tawntungna hangin lungdamna puak kikin a siangtho biakpiakna na mai-ah ka Topa Jesu min tawh kong lui hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Damna le hun pha hong pia i biak Pasian in a masa in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Kim le pam ah na le sat tampi tak om hi mah taleh Topa in ah tuni in ka innkuan kim un India omte hi taleh USA om ko nu ta teng hi taleng Topa in cidamnate hong pia in ah tuni in ah ama biakbuk siangthote zong ka innkuan kim un ah cidam takin hong dawnsak i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. In tuni in pen lungdam ka ko nop tam mahmah hi, hong sawt pian khak le zong thei siam un. In ah, a masa in ah, ningkum Cinpi kiat tungtang panin ah, hong pan leng kha thum kha li sung bang, damlo kiat teng tawh khawl cipin ah kihaksa mahmah hin hi phial mah taleh. Tua laitakin ah, ENM te inn ah hong pai in ah hiah, Thangbawi hong ngen khat tha ka ngah mahmah khat le Pasian in amah i hong pulak tungtawnin zong a thuphate hong piakna khat zong teci hong pang nuam ing. Tua hun laitakin ah Thangbawi in, "Nu Vung aw, bangbang hileh tu laitakin ah haksa in ah pek khat zong lut lo hang ni khat ni ciangin ah tua hong lut tang ding teng tawh hong lut ding hi," ci a hong pulak pen Pasian in ah, ei a dingin ah mete, hun khat laitakin ah sum le pai nei lo zawngkhal thanem i kisak hangin ah, Pasian in lampite hong honsakin nasep hoihte hong ngahsakin ah, a sep a kipan bang Topa in ah, sum lutte zong ko i nek khop, ko i bil le a zat tawm ding mete khempeuh hong sikin ah, tua hong pulakte ka ngaihsut ciangin ah tua laitakin ka thanem in hi mah taleh, Pasian in ah hong nusia het loin mete, a tate pulak khiatna mah bangin ah sum le pai thuphate zong ko lametna sangin ah a kicing zaw thupha hong sangsak i biak Pasian in minphatna le pahtawina ngah ta hen. In lungdam mahmah ing. Bang hang hiam cih leh hih, ei i phatzawhna le i ngetzawhna tawh zong Pasian in hong huh ding hileh kei bang zong thu zong ngen zo lo. Hi mah taleng Topa in ah ei i hatna, ei i hanciamna hi lo mete, amah i it mi a beel mite hong nusia het loin ah, hong cingin ah i kitangsapnate khempeuh hong thei hong tel mete i lungtangte hong mu i biak Pasian ahih manin nakpi takin lungdam mahmah ing. Tua khit ciangin ah kei zong tua kha guk kha, kha bei kuan lamteng pen ka ci lah sa lo ci leng lah teh leng 98 la khuh pian cih dan khat a om in ah, tua bang teng tawh kal khat sung bang om ciangah ka khuh kam theih lo in ah siapa in ah, sing tawh lo thangkang tawh bang teng hiam maw khat hel leu cin, tulai natngualte pen hoih pah hi ci. Tua ciangah kei hong didim khiangah bawlsak in tua ka nek a kipan pen tampi tak ka ci hong zang in ah, ka ci hong dam in ah, ka an kam khawng hong lim, damna hong pia i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua khit ciangin ah, thumna didim zong a kuamah peuh i nong thungetsakna uh tawh mete lamet loh haksat kawmkal panin ah Topa in ah gualzawhnate hong pia in ah, high school zawhnate hong piak manin zong tua zong i biak Pasian tung le thu hong ngetpih a tate tungah zong lungdam hong ko nuam ing. A diakdiakin ah itna deihsakna tawh hong khual a, hong deihsak mahmah hi. Siapa tungah zong nakpi takin ka lungdam mahmah. Kong tun un ah, ko i ngel, ko i ngaihsutna bang hileh ka vekpi vua na sem ziahziah ding cih teng ka ngel uh hi. Ahi zongin ah siapa mah in ah pilna a thupitna mete, pilna a kisapnate mah a ngaihsut ciangin ah hong deihsak mahmah in bangbang hileh sang mah kah un, ahi thei bangbangin ah Pasian in hong sik ding hi, Pasian in hong ompih ding hi ci-in ah, hong deihsakna itna tak tawh hong ngenkhiat tungtawnin ah ko bek i ngaihsutna le hanciamna hi leh zong, hih ciang dong tung het lo ding. Ahi zongin ah siapa in ah deihsak tak le itna veina tak tawh hong hanciampihnate khempeuh zong Topa in ah tu in ah hong muaksuaksak lo, a ngahte hong musak ahih manin ah, itna deihsakna hong pia siapa tung mahmah zong nakpi takin ka lungdam mahmah hi. Siapa zong Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hun khat lai-in ah hih USA leitangah tua bangin ah high school gualzawhnate, boi lukhute ngah dingin ah kilamen het lo in ah, Kawlgam lamah bang i ci kik tam? Kawlgam lamah sangkah kik ding hi leh zong a Kawl lai theihnate uh zong bei ta ding a, Kawlgam ah om suak hi leng zong, college-te nangawn zong man ding hi ta, ci zah dong i lungsim ah om hi mah ta leh, Topa hong itnate lamdang ngiatsa ing. Topa hong ompihnate, Topa hong makaihnate lamdang ngiatsa ing. Lamet bei mite tungah lametna kong pi Topa hi. Haksat hunin hong huh pahpah i biak Pasian hi. Ka lamet ngam lo uh, ka san ding uh a kilawm lo thuphate hong sangsak i biak Pasian in mindanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Topa hong itnate lamdang sa lua ing. Topa hong itnate hoih sa lua ing, thupi sa lua ing. Hih zah taka hong it dingin ah ko nu ta teng mahmah zong bangmah hi lo. Ama dingin zong bangmah hih thei kei ung. Hi mah ta leh i hoihna le i phatna tawh hong en hong it hi lo in ah, i hihna bangbangin ah Topa in hong it tawntung ahihnate ko innkuan sungah a thakin mu to semsem ing. Topa in lam hong honsak in ah, ahih bang teng tawh hi in ah, sangkah zong tuni ciang dong mah zong i haksatna tawh mawtawte nangawn nei zo lo hi mah ta le ung. Ka kitangsapna munmun vuah Pasian in ah a tate hong sik in ah, tan 9 le tan 10 pen inn khat in ah ciah le kuan sang hong dawnsak, hong khaksak in ah, 11 ciang inn khat in a ciah ciangin hong pua in ah, 12 a kah ciangin zong a pai ciangin hong puaksak ngeungeu, lungduai tak le itna tak tawh hih ciang a tun theih nadingin ah lam hong kha hong dawn den, a tate innkuan thum tung mahmah zong Topa in ah a kisim zo lo thuphate hong piaksak ngiat ta hen. Tua bek tham lo in ah mimal mal in zong kisap hunhun in ah, sangkah nading ahi zong, zi pai nading, nek le dawn kitangsapna ahi zongin ah khat kong zot ciangin ah kuamah in man kei ing hong ci het lo a, tuni ciang dong hih bangin ka om uh hangin ah Pasian in hong nusia het lo in ah gualzawhnate hong pia i biak Pasian tungah lungdam mahmah ing. I biak Pasian tung le thu ngetpihte tungah nakpi takin lungdam ing. Sani nisim in ah i lup ding i thawh ciang ahi zongin ah, phuaiphuai in ahi zongin ah, thungetna damlote a ding, nasemte a ding ahi zongin ah, sangkahte a ding ci-in ah i thungetnate khempeuh tuni in ko innkuan tungah Topa in ah a gahte hong mukhiasak ahih manin ah, i biak Pasian le thu ngetpih mimal khat kimciat tungah lungdamna ko in ah i biak Pasian in thupha tawh hong thuk ngiat ta hen. Ka lungdam. Topa dingin a i khenkhiat sumpite apna nei ni. Ka nuntakna uh hong bawlin hong nei, thupha hong pia, a nungta tawntung kong biak uh Topa Pasian. Topa, nangmah in ah kal khat sung tawntung sepna bawlna, vakna ciahnate ah nungcing nungkem a, lungnuam sinnuam takin Topa, kal khat hun sung tawntung nuam takpi in gualzawhna nong ngahsak manin a thakin na tungah lungdam thu kong puak kik uh hi. Bek tham loin Topa Pasian, tu zingsang in ah nangmah thawhkik ni, na nipi siangtho ni hunte cidam tak mah in ah hong dawnsak in ah, nangmah biakpiakna hunte Topa nuam takin hong zangsak thei na hih manin zong na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Nangmah mainuai ah nangmah biakpia dingin kong pai laitak mah un, Topa Pasian, kote lungsim, kote pumpi bek hi loin, nangmah nong piaksa thupha, sepna bawlna tungtawn panin, ka hih theihna sunsun panun Topa nangmah nong piak thupha, sum le paite nang a dingin kong khenkhiat uh Topa Pasian, hih sawm a khatte ahi zongin, citpiakna sumte ahi zongin, mission fund-te ahi zongin, Topa Pasian, na mainuai ah kong lui kik uh hi. I sum i paite Topa Pasian nangmah in ah amaute munmun ah Topa nangma deihna a om bangin nong zat nong zeksak nang Topa thu kong ngen uh hi. Topa Pasian, hih sum i paite in ah Topa nangma minthanna, nangma gamzaina hi henla Topa Pasian, aw nangmah hong thei nai lo mite in Topa nangmah hong theih semsemna sum le paite hong suaksak ngiat ta in. Hong piakhia mimal innkuante tungah zong Topa Pasian nangmah na thupha kongte hong honsak inla, Topa sepna bawlna ah mavan daupaina matut lawhcinnate a ngahna uh sum hong hisak ngiat ta in. Bek tham loin Topa Pasian mailam sepna bawlnate ah mavangin daupaina Topa, aw nangmah in ah thukkikna, nangmah Pasian nangmah na hihnate amaute tungah kilangsak a, mailam ah Topa Pasian nangmah, aw a thupi zaw le a tangzai zaw, a thuk zaw in ah Topa nangmah a dingin ma a pang semsem zo mimal innkuante hong suaksak in ci-in lungdam thu ko in Jesu min suangin hih sum paite na khut kuak muanhuai sungah hong ap ung Topa Pasian aw. Tam tak hiam? Bulletin ah thuyaksak ding mah hi lo, khamawk ding na ka ding maw. Hai sai, nuam a ngei nguai, quarantine zo teng maw. Quarantine zo teng i lungdampihna khut beng zia dih ni. Mai nipi ciang zong pawlkhat in quarantine zo leuleu dih. Amen. Tua ciangin a quarantine dang khat zong a zo hon khat hong kibehlap lai dih. Amen. Lungdam a ngei. Topa in ah hun khat khit hun khat hong zawh tohpih in ah ka tel khel ai kei leh new case om nawn lo i pawlpi sungah. Amen. Tua Topa tung lungdam kohna khut beng zia lai ni. Lungdam mahmah, lungdam mahmah ngei. Tua manin ah mai nipi ciang biakinn dim dektak ding a, a kik ciangin a dim lian dih hi hang ei. Sunday school nipi ni ciang pen tua pongman takin ah thupha gual thei ding. Tun ya nung lamah wa Zangkong a Full Gospel biakinn dan a a pem bang a tu ding, a tu ding om nai lo hi lai ve. Tua in ah a kicing taka om zihziah lel hi. Tua manin ah ciangin ah i gensa mah bangin ah a diakdiakin ah nu le pate maw, naupangte i kikal a koih ai kei leh a pusuak sehsuh loh nading maw, tua khat nong hanciam ding uh tua Jesu min tawh hong thum nuam ing. Zunbuk khawng a pai ahih leh nu le pa khat zaw in va zui in ah cih dan in ah kim le pam ah tai sehsuh om loh nading ah tua Jesu min tawh hong thum nuam ing ei. Khai le, tena Nu Vung Tawng i lungdam kohna thupi sa ing ei. Tutung i high school graduate dan pen bel hong tuam dang mahmah in ah, khangluite cih dan a, sikha graduate cih dan la hi sam lo mah tawh. Theih loh kal a virtual graduation hi mawk in ah, kei bang zong sam in ah, ahi zongin ah lungdampi mahmah, lungsim bel tung pah lian ahi hang a pumpi tung zo lo maw. In ah khuahun luan zia tawh kizui in ah, hih theih bangin ah hanciam a kikep kul ahih manin ah. Ka lai sai nguai, i lungdampihna na lia apple di dim koi om na hiam aw, hong ding diau. Na lukhu hong pua lo maw? Khut beng zia ni, lungdam mahmah ngei. Graduate in ah tuni a kipan pen bel kualat nei thei ta ci. Lawm ngai thei ta cih dai e. Tangvalte na zapa vo. Lawm ngai thei ta e. Na nu nong phal le ka cih dai hi aw. Kei lam pen nong phal ta, lawm ngai thei ta. In high school na graduate masiah lawm nong ngaih lo na bilung nuai ding ka hi aw. Tua hi leuleu maw, kei a bel telsiam den Topa'n thupha hong pia hen. Kideihsak man hi, bang bai zongin ah high school mah i zawh lo a maban ding om thei lo ahih manin ah, lungdampi mahmah hi. Topa'n a maban ding a hoih pen in ah Topa'n tangtakin ah hong zop tohpih lai ta hen aw. A le zing ciangin ah ci leng a lamdangpi hong sak khan uh cin ah. Ko Sian U tawh ka kiten zo kum 18 a cin ni maw. Zing ciang. Hi na. Khuahun hoih leh nek le dawn bang lo khat gel ding cia. Khuahun hoih lai pek a ka gel kholh sau hi na. Kum 18, kum 18 bek hi pan a le. Kum 18 tak hi ei. Mi tawmtak ciang i tut dan pen nui zo lo hi ciang a ciam ni kong genna hi aw. Tua hi manin kum 18 sung Topa nong kem in ah, nupa, Topa na hong tontohpih, ama gam le lei a ding, minam a ding in ah, cing lo tak lopi mah hong zatnate lungdam ko ngiat hi ung ei. Tua hi manin ah, den ciang cihtak kei zong in ah, i nek khop theih lah om lo hi ciam maw, ya, Korea mei, Atomy Coffee, ya, Upa Lian Mang in ah khat tang hawm ding in ah ciang ciah ciang in ah, tho khat tang mah inn tun tak ciang tuisa tawh na na phiau lian un ah, coffee hawm ngam a ci peuhmah maw, naupangte a ding bel na na la kei le cun a lei pol kha ding ciang maw. Atomy Coffee a khauh mahmah. Bang a tan khauh hiam cih tuzan thei pah nute. Tua hi ziau le. Tua hi manin ah na na ciapsak un, na na dawnsak un. Lim mahmah hi. Ci tua ngen nuam hi. Tua man tuni Topa maipha zong a biakbuk siangtho a zuan mi siangthote Topa a thakin thupha pia kim ciat ta hen aw. Amen. Pasian min phat a Jesu hong ngai na hi gige ci. Tulai hun nuam ciang tawh hih la pen ka deih mahmah le zong kituak sa ing aw. Jesu hong ngai na hi gige ci Pasian min phat na hi gige. Leitung ah mawhna tam a, a kisia ding hi khin zo ta. Kiniamkhiatnate om thei lo. Lungkham huai lua hi leitung aw. Jesu hong nai na hi gige. Lungkham luat ding zong hi tuan kei. Lai Siangtho hong gen khawlsa hi. Jesu nang kiang hong nai nai zaw. I kim i pam hong ing khempeuh, i zak ciang lungkhamna hong pia. Bangci leng i lungnuam thei ding. Pasian muang leng i lungnuam ding. Jesu hong nai na hi gige. Lungkham luat ding zong hi tuan kei. Lai Siangtho hong gen khawlsa hi. hun hong kisiat ciangin, lungkham kei un la lau kei un. Si ni pan kam hong ciam ahi aw. Jesu hong ngaina hi ngei e. Lungkham luat ding zong hi tuan kei. Lai Siangtho hong gen khawlsa hi. Jesu nang kiang hong nai nai zaw. Jesu hong nai nai hi ngei e. Lungkham luat ding zong hi tuan kei. Lai Siangtho hong gen khawlsa hi. Jesu nang kiang hong nai nai zaw. Jesu nang kiang hong nai nai zaw. Hei, worship ding hi leh i vekin dingta ni tuna. Denga bel nih bek hi dah tuni veka dingta ni. Halleluiah. Amen. Topa hoihna pulak phot dih ni. Amen. Pasian pen kikhel ngei lo hi mawk ai ca, hoih hi den kei amah bel. Amen. Hoih hi den kei. Sia Thang San la hoih, hoih, hoih hi mawk ai Pasian pen. Hoih hi den. Amen. Amen. Tua man Topa hoih hi kei tungah. Amen. Tua man Topa hoih hi kei innkuan sungah. Topa hoih hi ZCC Kulamah pawlpi sungah, Topa hoih hi online kikhawmte tungah. Amen. A ban a banin Topa hoihna pulak ziazia ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah, khut bengin kipsak ziazia ni. Topa hoih hi kei innkuan sungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Amen. Khut beng siasia. Topa hoih hi ZCC Kulambat pawlpi sungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi ZCC Kulambat pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Kulambat pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Kulambat pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah, inn omte tungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi online kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Amen. Bangzah takin i Topa hoih hiam? I cih mah bangin ah, kalsim phial, kam khat ngen leng natna thu hi tu laitak. Tua ahih manin ah, sihna in ah pawlpi deidan lo hi, mimal deidan lo hi. Tuni i pawlpi, i biak Pasian in natna om lo hi peuhmah kei, na mah hang ei. Sihna tawh kipelhsak ahih man tua i biak Pasian lian giat hi. Tua a maipha zong khawm ni sanggam leute. I Pasian lian hi, phat khawm ding i Pasian lian hi, lamdang in gol hi, yes. lian hi i Topa. Praise the Lord, i Pasian lian, i Pa, i Pa. Amen. Pasian lian hi. Praise the Lord. Phat khawm ding i Pasian lian hi. Hallelujah. Lamdang in kol hi. Yes. Lian hi. Yeah. I Topa. I Pasian lian hi. Praise the Lord. I Pasian lian hi. Hey. Phat khawm ding i Pasian lian hi. Lamdang in kol hi. Yeah. Lian hi i Topa. I Pasian lian hi. Amen. I Pasian lian hi. Phat khawm ding i Pasian lian hi. Lamdang in kol hi. Lian hi i Topa. Behlappa lian pen. Phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi. Hallelujah. Ken sasa ni i Pasian lian. Behlappa lian pen. Behlappa lian pen. Phat ding na kilawm hi. Ken sasa ni i Pasian lian hi. I Pasian lian hi. I Pasian lian hi. Amen. Oh, Topa nang na lian hi. Phat ding na kilawm hi. Biak ding na kilawm hi. Oh. I Pasian lian hi. I Pasian lian hi. Phat ding i Pasian lian hi. Lamdang in kol hi. Lian hi i Topa. Behlappa lian pen. Behlappa lian pen. Amen. Phat ding na kilawm hi. Ken sasa ni i Pasian lian hi. Behlappa lian pen. Behlappa lian pen. Phat ding na kilawm hi. Ken sasa ni i Pasian. Behlappa lian pen. Hallelujah. Oh, behlappa lian pen Topa. Praise the Lord. Amen. Yeah. Oh. Ken sasa ni i Pasian lian hi. Behlappa lian pen Topa phat khawm ziahziah la. Behlappa lian pen. Phat ding na kilawm hi. Sanggam u le naute, tua hang A lian Pasian, nang le kei i biak Pasian hi. I cih zemal bangin kha tawh biakpiakna a deih i Pasian hi. Lungsim tawm tawh biakpiakna a deih i Pasian hi. Tunin kiko khawm ding hi hang. Topa mai-ah khatvei kiko khawm ding hi hang. Topa hoihna pulak khawm ding hi hang. Lungdam ko khawm ding hi hang. Topa mai-ah awng khawm ding hi hang. Topa mai-ah. Topa nang na hoih, amen. Nang na lian hi, oh. Mati, mati, lawm hi, biak ding na kilawm hi. Na min kong liansak uh hi. Na min kong liansak uh hi. Yes. Phat khawm ding i Pa Sian lian hi. Lamdang in gol hi. Lian hi i Topa. I Pasian lian hi. I Pasian lian hi. Amen. Praise the Lord. Hey. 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 Hey, hallelujah. Praise the Lord. Hey. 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 Min le pang lian pen. Min le pang lian pen. Hey. Sikarababa. Praise the Lord. Hallelujah. David kumpipa in ah, mun dang ah ni 1000 sangin ah, ama biakbuk siangtho ah ni khat om nuam zaw hi a ci i Pasian hi. Amen. Tua i Pa pen i biak Pasian hi. Amen. Amah tawh ni khat i kolkhawk pen mi hamphatte hi hang. Amen. Topa min phat khawm siasia ni. Khutbetna tawh. Wow. Wow, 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 wow. Hey, hey, hey. Lungsung ah ka lunggulh pen, a etlawm pen Topa nang pen hong mu tel lua si. Amen. Leitung ah, leitung ah na hoih penten zong, Topa nong itna man zo teh, tehpih thei zong hi kei. Yeah, yeah, yeah. Mong nei lo, tehpih om lo, kei nong itna. Ka lungtang tawh kong phatphat ding, nisim. Nang kiangah ni khat sung om in, mundangte ah ni 1000 Pasian om sangin a kicing zaw. Lamka tel siangsiang tak ka deih pen, ka ngaih pen, nang kiangah ni khat sung om hi. Mundangte ah ni 1000 om sangin a kicing zaw. Lamka tel siangsiang tak ka deih pen, ka ngaih pen, nang omna. Ka lungsungah ka lunggulh pen, a etlawm pen Topa nang bek hong mu tel nuam sin. Leitungah na hoih penten zong Topa nong itna ban zo kei, hehpih thei zong hi kei. Halleluiah. Hong nei lo, hehpih om lo, kei nong itna. Ka lungtang tawh kong phat ni. Nang kiangah ni khat sung om hi. Mundangte ah ni 1000 om sangin a kicing zaw. Lamka tel siangsiang tak ka deih pen, ka ngaih pen, nang kiangah ni khat sung om hi. Mundangte ah ni 1000 om sangin a kicing zaw. Lamka tel siangsiang tak ka deih pen, ka ngaih pen, nang omna. Khut bengna tawh Topa maipha hen. Hong nei lo, hehpih om lo, kei nong itna. Ka lungtang tawh kong phat ni. Hong nei lo, come on, hallelujah. Hong nei lo, hehpih om lo, kei nong itna. Ka lungtang tawh kong phat ni. Nang kiangah ni khat sung om hi. Mundangte ah ni khat sung om sangin a kicing zaw. Lamka tel siangsiang tak ka deih pen, ka ngaih pen, nang kiangah ni khat sung om hi. Mundangte ah ni 1000 om sangin a kicing zaw. Lamka tel siangsiang tak ka deih pen, ka ngaih Nang kiangah, nang kiangah ni khat sung om hi. Mundangte ah ni 1000 om sangin a kicing zaw. Lamka tel siangsiang tak ka deih pen, ka ngaih pen, nang kiangah, nang kiangah ni khat sung om hi. Mundangte ah ni 1000 om sangin a kicing zaw. Lamka tel siangsiang tak ka deih pen, ka ngaih pen, nang omna. Halleluiah. Amen. Topa min phat khawm lai ni. Amen. A thumanna, hong itnate, Topa min phatna nei khawm ziahziah lai ni. Wow! A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna kicing den hi. A nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate kicing den hi. Huihpi tuihualte a taisan thei Topa, a tawntung i nei tawh hong kawm den hi. Zekai ci hong nei lo, kapla ci hong nei lo, hong len den a vanglian kum tawh. hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisim in. A nisim in Topa itna, a nisim in Topa hoihna, a nisim in Topa hehpihna kicing den hi. A nisim in a thumanna, a nisim in a kamciamna, a nisim in hong piak thuphate kicing den hi. Huihpi tuihuangte a taisan thei Topa. Hey, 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 hey. A tawntung in ei tawh hong om khawm thei. Hey, hey, hey. Zekai cih om ngei lo. Hey. Lamlai cih om ngei lo. Hong len den a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Hey. Hong taisan ngei lo hi. Hey. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim in. Zekai cih om ngei lo. Zekai cih om ngei lo. Lamlai cih om ngei lo. Hong len den a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim in. Huihpi tuihuang, huihpi tuihuang. Topa. A tawntung in ei tawh hong om khawm den. Huihpi tuihuang. Huihpi tuihuangte a taisan thei Topa. Halleluiah. A tawntung in ei tawh hong om. Huihpi tuihuang. Amen. Huihpi tuihuangte a taisan thei Topa. Halleluiah. A tawntung in ei tawh. Huihpi tuihuang. Amen. Huihpi tuihuangte a taisan thei Topa. A tawntung in ei tawh hong om khawm den hi. Zekai cih om lo. Zekai cih om ngei lo. Hey. Lamlai cih om ngei lo. Hong len den a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Hey. Hong taisan ngei lo hi. Hey. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim in. Sanggam u le naute, tuni na dai didai na lungdam lua ung Topa, nong itna ko a ding kicing hi ci-in ah, ama hong itnate lungngai. Praise the Lord. Leihui pan lamto i Pasian, ninphol pan lamto, Zomite hong lamto i Pasian, nang le kei a ding hong itna hong hehpihna kicing hi. Huihna pan na siamna hi lo. kisate hang hi lo. Siangtho pen mun ah ka lut theihna, nong hehpihna hang hi Topa. A tawntung, a tawntung nang tawh ka om theihna, na maitang mu in, na maitang mu in na khut kong let theihna, man ngen lo na nunna nong pia hi. It tawp lo kei nong it mah hi. Lungdam lua ing Topa aw, tawntung nong itna kei tawh si den lo nong sung sawm. Ka dinna kei nong tangsak lai hi. Ka neih manpha, ka neih manpha pen nang na hi. Leivui pan hong, leivui pan hong lamto hi. Kei nong thumto hi. Lungnop tawh damna nong guan hi. Simzaw lo, simzaw lo thupha tampi nong pia. Ka nuntakna nong bawl hoih hi Topa. Omna panna siamna hang hi lo. Pilna hatna neisate hang hi lo. Siangtho pen mun ah ka lut theihna, nong hehpihna hang hi Topa. A tawntung, a tawntung nang tawh ka om theihna, na maitang mu in, na maitang mu in na khut kong len theihna, man ngen lo na nunna nong pia hi. It tawp lo kei nong it mah hi. Lungdam lua ing Topa aw, tawntung nong itna kei tung si den lo nong sung sawm. Na dikna kei nong tangsak lai hi. Ka neih manpha pen nang na hi. Leivui pan nong lamto hi. Kei nong thumto hi. Lungnop tawh damna nong guan hi. Simzaw lo thupha tampi nong pia. Ka nuntakna nong bawl hoih hi Topa. Lungdam lua ing Topa aw, tawntung nong itna kei tung si den lo nong sung sawm. Na dikna kei nong tangsak lai hi. Ka neih manpha, neih manpha pen nang na hi. Leivui pan hong lamto Topa nang na hi. Oh, nong ko hi. Nang damna nong guan hi. Simzaw lo, simzaw lo thupha tampi nong pia. zahzah lungdam ko khawm ziahziah ni Topa mai-ah. Leivui pan hong lamto, ninphual pan hong lamto Topa nang na hi. Oh, nong piak thuphate kicing hi. Nong piak thuphate kicing hi. Oh, nong lamto tham ding, nong phawk dingin Topa, kei in bang hi lel ka hiam? Nong phawk tham ding ko innkuan in bang lel ka hiam Topa? Oh. Oh, lungdam lua. Oh, Kei nong dong to hi, lungnop tawldamna nong guan hi. Simzawh loh thupha tampi nong pia. Nong bawl hoih hi Topa. Topa, ka nuntaknate uh khatvei nong bawl thak kik manin lungdam ung. Nisimin Topa, a kibang lo nangma aw nong zaksak den man lungdam ung. Amen. Topa, nangma bawl thakna mah nisimin kitangsam ung ei. Nangma puah thakna mah kitangsam ung ei Topa. Amen. Ka hihna bangbang uh tawh Topa na khe phungah hong zuan ung. Amen. Leivui pan nong lamto hi. Thupha tampi nong pia hi. Amen. Nong piak thuphate hangin Topa, kong mangngilh khak hun om kha thei hi. Ahi zong Topa hong nusia lo a, hong angvan den ka Pasian, lungdam lua ung. Amen. Minphatna pahtawina khempeuh Topa nangman tang ta in. Amen. Jesu min suang lungdam kong ko hi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Oh. Hoih! Hoih! Topa hoih hi. Amen. Tuni-in ah hun manpha hong ngahsak a, ama biakpiakna sungah tuitak a hong makaih Kha Siangtho in minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Tuni pen Prenes Kha teng pai hiam aw ka ci hi na, i late nuam mahmah ei. Worship makaite hong Topa than thupha hong piaksak ta hen. Tuna siapa le Kha Siangtho i muakna na khutte sang lapin ah beng ziahziah ni ei. Prenes Kate le Benny Hinn kithuah dan a ve tuni. Amen. Mama ngei le. Tuni na i lungngaih khop ding Topa kammal thulu ding ah gupngah nading upna. Salvation by faith. Gupngah nading upna. Thudang peuhmah a pha lo, gupngah nading upna. Tuni na tomcing kikum nuam hang. Topa mimal khat ciat lungsim kong khak teng hon ta hen. Amen. I Lai Siangtho bulphuh dingin ah bulletin ah zong pawlkhat hong gelh ing in ah, Lungdamna Johan a lian 3 a neu 14 panin a 18. Sim pah ni. Moses in gamlak khuam tungah sumngo gul a khai mah bangin mihing tapa zong hong kikhai ding a, amah a um mi khempeuh nungta tawntung ding hi. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingun a tapa neisun a hong piak dongin a hong itna hong lak hi. Pasian in leitungah a tapa hong sawlna pen mawhsakna thukhen dingin a hong paisak hi loin leitung mite a honkhia dingin a hong paisak hizaw hi. Amah a um mite in mawhsak thukhenna thuak lo ding uh a, amah a um lote pen Pasian tapa neisun um lo uh ahih manin mawhsak thukhenna a thuak khinta uh ahi hi. Topa kammal a sim, a ngai, a za khempeuh Topa in kibang thupha hong pia ta hen. Upna tawh kisai in ah thulupi a bulpi nih om in ah, gup ngah nading upna le upna tawh kalsuanna, ahih kei leh tapidaw nuntakna i ci ahi zongin ah, nuntakpih ding upna ci ahi zong nam nih bek om hi. Tuni a i lungngaih khop ding in ah gup ngah nading upna ci-in ah tuni in ah tawm gen nuam hi ing. Salvation cih kammal pen ei Zolai lian in ah let ni ci leng, hotkhiatna cih dan hi in ah man zaw kha ding a, hih mun san lian ah. Ahi zongin ah i neu tung pek pan a i zakzak i zatzat sa ahih manin ah gupkhiatna cih mah in ah zong a zang suak pah hi ni. Lungdamna Johan a lian 3 a kipatna lam in ah en lehang, Jew mite in ah Jesu nung hong zui-in, Jesu na lamdang bawl le Jesu thuhilhnate a zak uh ciangin ah Jesu thu hong um, honkhat hong om ta uh hi. Tua hun laitakin ah Jew makai Pharisee mi mah ahi Nicodemus in ah amaute i upna muanhuai sa lo, a upna uh mansa lo ahih manin ah a lunghimawh manin Jesu kiangah va hawh hi. A hawh tak ciangin ah Pasian in a ompih loh leh hih bang na lamdang bawl lo ding, na lamdang piang lo ding cih mipil misiam, minam makai, biakna makai khat ahihna tawh tel sitset ahih manin ah Jesu kiangah a lunghimawhna thu dong dingin a pai laitakin ah Jesu in ah Nicodemus kiangah ama i lunghimawhna thu lam na na dawng het lo bilbel in ah gupna ngah nading thu na na gen hi. A neu 3, 4, 5, 6 cihte pawl lam tuni in a gen lo zaw in ah, a neu 14na sungah gup ngah nadingin ah upna cih bulphuh in ah tuni in ah kikum nuam hi hang. A neu 14na sungah Mosi in ah gamlak khuam tungah sumngo gul a khaina, a khai mah bangin mihing tapa zong hong kikhai ding a, amah um mi khempeuh nungta tawntung ding hi, ci-in ah Jesu in Nicodemus kiangah a genna, hih mun santakah thuciam lui Mosi hun lai-a thute na na genteh, na na kuka reference in ah na na etkak kik ahi hi. Hih thu pen koi ah kimu hiam cih leh Gamlak Vakna lian 21na sungah kimu hi. Bulletin sungah zong suaksak hi hang. I theihsa mah bang Israel mite Egypt gamah saltanna panin ah Mosi makaihna tawh Kanaan gamah, Kanaan gam zuan dingin hong pai in ah, a mipong dan en leng sauvei a pai lo ding, ni tam a pai lo ding, a pai ziau ding kim lai pen Pasian in ah kot in ah na paipih hi. Tua pen bang hang hiam cih leh Israel mite in ah a tuahkhak den uh a galte omna mun gam nawk le uh lungkia in Egypt gamah a ciah kik ding Pasian in deih lo ahih manin ah, Pasian in a galte zosak ngawp, dopih ngawp ziau le zong hi thei napi in ah, ahi hangin ah Pasian in ah a hilh nop, a theihsak nop thute tampi tak hilh nuam ahih manin ah Pasian in ah kot paisak in ah, hih bangin ah a kot takin paisak in ah, tangtaka pai ziau ding mipong na en leng, tua dan a paipih lo a, kot in ah paipih in ah gam sungah haksatna tampi tak thuakpih hi. Kum 40 sung vilvel bang a na pai uh ciangin ah Kanaan gam tung uh hi. Egypt gam pan a pusuah uh ciangin ah gal kido pai in, nek ding dawn ding haksa in, Pasian in an pia in, manna mo pia in, tui om lohna mun tui pia in, Sam lohna munah, nek ding dawn ding kitatsat lo in ah, vamin pia in ah, Pasian in ah cingtakin a pia hi. Ahi zongin ah, na khat peuhpeuh pongman in ah sauvei pian i ngah tak ciang mihingte pen a ngeina dan ding kisa in ah, lungdam ding kithei nawn loin, hawmthawh ding le phun ding le mawhsak ding lamah hong pai ta in ah, a sawtna tak ciang gal a to ciangin ah, a makaite uh mawhsak, Pasian mawhsak, a dangtak uh ciang makaite uh mawhsak, Pasian mawhsak. Tua bangin ah ni khat khit ni khat, hun khat khit hun khat hong kan toto in ah, a tomin gen lehang, Kanaan gam a naih kuan uh ciangin ah a mun a en dingin ah mi 12te kisawlin, 10te in ah kihta, ngap lo. Joshua le Caleb in ah ngap lo zen, Topa in eite hong ompih ding hi, ziate pen va la ding hi hang, Kanaan mite pen va la ziau lel ding hi hang, ci-in ah a beisa hun a Pasian i a ompihna, Pasian i na lamdang bawlte pen tel sitset upna tawh len uh ahih manin Joseph le Caleb pen lau dek suai lo hi. Hor mual hong tun uh ciangin ah Aaron hong si in, Aaron a sih khit tak ciangin ah hong dingkhia uh in ah, San Tuipi a tun madeuh hun khat in ah, tua bang mun santakah amau phun ngaingai lehleh uh hi. Bang hang, San Tuipi hih lamah lah sehnel gam. Pasian in lamdung tengah an tui a kicingin pia napi in ah, denai cih dan mah in ah, gal a tuah kik uh ciang, a gilkial kik uh ciang, a sawtna ciang manna mo bang pen bang ci a, hih bang an leltak, bangmah kimang lo an leltak cih dan in ah, tua zah dong a pau uh hi. Tua bang i uh ciangin ah bangzah ta in ah makaite mawhsakin Pasian mawhsak hiam cih leh, mipi kikaikhawm in ah, makai khat kiteel ni in ah, Egypt gamah ciah kik ni ci ta zen hi. Israel mite a lungsim uh a picin loh dan maw, tampi. Makai khat kiteel, Egypt gamah ciah kik ni ci. Pasian in a manna mohte, tuite, vamimsate, nisim a zon kul lo, ben kul lo, nek theih lian dia piak pen ngeina dan a tuat in ah, va kile kik phial zong kuan sik nawn ding cih khong ngaihsun lo hiam ci va khat ve. Ahi hangin tua zah dong a ngaihsun in, bek tham loin tua bang a phunphun uh ciangin ah makaite a mawhsak uh ciangin ah, Pasian mawhsak uh ahih manin Pasian in gulgupha na na paisak hi. Gulgupha paisak tak ciangin ah amau tua mun santakah hong kisik in ah, a khel lam uh kitelin makaite hong mawhsak kha hi ung. Pasian phunsan kha hi ung, Mosi aw, khial ung, mawh ung, Pasian kiangah hong thumsak in, ci-in ah Mosi kiang a gen uh ciang Mosi in ah na thumsak in, Pasian in ah Mosi kiangah khuam khat phut in ah tua sungah sumngo gul kha in, tua gul phate, gul gilote a tukkhak mi khempeuhte in ah tua sumngo gul a kikhai a et uh leh dam ding uh hi, nungta ding uh hi, ci-in ah a um khempeuh in ah en in ah thakhat thu in ah dam pah lianlian hi. Hih thu pen Topa Jesuh in ah Nicodemus tungah a gen kik thu ahi hi, te naute. Tua mah bangin leitungah mi khempeuh i pupi Adam le Eva pana i ngah luahsukmawhna, luahsukmawhna pana hong mengkhia mawhna, khelhna khempeuh khempeuh pen i suah tunga kipan, i nu gil sunga, i nu hong pai lai a kipan a kiluahsuk hi in ah, tua mawhna thaman in sihna hi in, mawhna kici peuhmah vantung gamah lut thei lo ding. Mawh nei a kici peuhmah vantung gamah lut thei lo ding. Thukhenna thuak ding, a lian a kang tokhom mai-ah thukhenna thuak ding ci-in ah Lai Siangtho sungah mu hi hang, te naute. Tua ahih manin mawhna tawh a kidem mihing khempeuh, leitung mi khempeuh pen ei hong bawlpa, ei hong piangsakpa, Pa kiangah i tun theih nading lampi peuhmah om nawn lo ahih manin ah, Pasian in a leitung mite hong it lua mahmah ahih manin a tapa neihsun leitung hong paisak in, tua a tapa a um mi khempeuhte in nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi ci-in ah, Mosi hun lai-a sumngo gul khuam tungah a kikhai mah bangin, Pa Pasian in a tapa Jesu Khazih i sepna, Jesu Khazih hong thuakna, Jesu Khazih nang le kei tang dingin ah mawhna thaman a sihna i thuak ding kim lai-in ah a hong hotkhiatna a um mi khempeuhte in ah nuntak tawntungna ngah ding. Tua pen gupkhiatna i a laigilpi ahi hi. Hih mun santakah gul i a tukkhak, gul i a tukliamsa khempeuhte in ah tua sumngo gul kikhai a et leh a cih mah bangin, leitung mi khempeuh mihing i hih nak leh Adam le Eva pan a piang vive ahih manin ah, mawhna nei lo kuamah om lo. A hong a suak khinsate, a hong suak lai dingte nangawn zong mawhna sisan, tulai pau in ci leng virus infected hi zen hi ve. Infected, tua mawhna lungno, mawhna tawh suak, nu ngil sungah om lai nangawn a mawhna sisan nei khin i hih manin kuamah kuamah suahtak nading om lo in ah, gul i a tukkhakte bekin a et uh leh gupkhiatna a ngah mah bangin, damna a ngah mah bangin, mawhna sisan a neite bek mah zong gupkhiatna ngah ding hi. Amen. Tua manin ah tua siangtho vanmite sak theih loh lai cih pen, vantung mite pen amau a sisan uh a mawhna sisan pha lo ahih manin ah Jesu sisan in ah gupkhiat kul lo ahi ve. Tua ahih manin ah tuuno sisan i gupkhiatsate pen bangzah tan hampha hiam cih leh, vantung mite sak theih loh la nangawn in ah sa thei ding hi zen hi ve. Tua pen gupkhiatna i a laigil ahi hi. Hih mun santakah i phawk ding pen bang hiam cih leh, tua Israel mite in ah a makaite uh a mawhsakna uh, Pasian a mawhsakna uh panin ah a khelhna uh, mawhna uh kiphawkin, kisikin Pasian tungah a thum mah bangin, tuni-in i luahsuk mawhna ahi zongin, i luahsuk mawhna pan a mengkhia, i hoih lohna, i siatna, i mawhna khempeuhte kisikin, i khelhna khempeuh kisikin, Pasian mai-ah mawhmaina ngen in ah Pasian kiang i zuat ding, tua pen Pasian i deihna ahi hi. Koi mun a om hiam cih leh tua pen Gamlak Vakna a lian 21 a neu 17 lai hi in ah, Sawltak a lian 17 a neu 30 ah zong kimu hi. Tua ahih manin ah nun gupkhiatna i ngah nading pen i thunget hang hi lo, i sep hang hi lo, i gamtat pha zong hi lo, i neihsa lamsa i piakkhiatna hang zong hi beek lo hi. I sep i bawlna hang zong, i hoihna, i pilna, i siamna hang zong hi peuhmah lo in ah, thukham i zuih zawh manin zong gupkhiatna a kingah hi lo hi, ute naute. Tua ahih manin ah mawhna sisan a nei khempeuh mimawh hi hang a, tua mimawhte a gumkhia dingin ah Jesu Calvary singlamteh tungah sihna hong thuakin, tua Jesu a um mi khempeuhte in nuntak tawntungna ngah ding hi. Tua i Topa i minthanna, vangliatna, pahtawina tang tawntung ta hen. A neu 17na en leng, Pasian in leitungah a Tapa hong sawl pen mawhsakna thukhen dingin a hong paisak hi loin, leitung mite a honkhia dingin a hong paisak hi zaw hi. Amen. Te naute, Topa Jesu hong paisak lai leitung mite a honkhia ding hong paisak hi in ah, mawhsakna thukhen dingin a hong paisak hi peuhmah lo hi. A neu 18na le, amah a um mite in ah mawhsakna thukhenna thuak lo ding uh hi. Amah a um lote pen Pasian Tapa neisun um lo uh ahih manin mawhsak thukhenna a thuak khinta uh ahi hi. Hi pen future perfect tense, Manglai in a gen zel leng, piang nai lo thu hi napi in a hiang a piang khin dan a gen mawk ahi. Te naute, tua man tuni in ah Jesu keima mawhna tang, ka luahsuk mawhna zong nisim ka khelhna, ka pau khelhna, ka gamtat khelhna, ka gina lohna, ka mawhna khempeuh tang in ah sihna ka thuak ding kim lai Jesu in kei tang sihna hong thuak hi. Tua Jesu sepna, tua Jesu in ah Pasian Tapa hi in ah, tua Jesu in ah keima hong gumpa hi, keima Topa hi ci in ah na up leh nang pen mawhsakna thukhenna thuak lo ding. Bek tham lo in ah bang hi lai hiam cih leh, maw, tua banga Pasian Tapa neisun a um lote pen mawhsakna thukhenna a thuak khinta uh ahi hi. Hih kikal ah en leng, tun na up leh, na mawhnate kisikin na up leh, Jesu pen ka Topa hi, ka gumpa hi ci-in na san leh nang tu mahmah in ah gupkhiatna ngah hi teh. Na up kei a ahih leh, na up loh manin ah tu mahmah in ah mawhsakna thukhenna thuak khinta hi teh ci. Tua manin kimkhatte i a ngaihsutna pan a hong pai bang hiam cih leh, gum ngah ding le ngah loh ding i sih ciang kithei pan ding ci mawk hi. Tua pen Lai Siangtho mun tampi tak tawh kitukal hi. Tua manin tuni na up leh gupkhiatna ngah ding ci-in ah, na up kei leh mawhsakna thukhenna thuak ding. Tua hi ziau. A telsiam nin Topa'n thupha hong pia hen. I thukhup nadingin ah Matthai a lian, lungdamna, Matthai a lian 7 a neu 22 pan 23 ah. Tua ni ciangin mi tampi in kei kiangah, Topa, Topa aw, nangma min tawh thu hilhin, nangma min tawh dawite hawlkhia in, nangma min tawh na lamdang lian tampi bawl hi lo ka hi uh hiam, hong ci ding uh hi. Tua ciangin keimah in amaute kiangah, note ka hong thei ngei kei hi. Siatna a gamta mite aw, kei kiang panin kihemkhia un, ka ci ding hi. Hih mun santakah, Topa, Topa aw ci hi. Mi khempeuh in Jesu pen Topa aw ci lo hi. Nangma min tawh thu hilh ci. Jesu min tawh thu hilh. Jesu min tawh dawite hawlkhia. Jesu min tawh na lamdang bawl. Ahi zongin, tua ciangin keimah in amaute kiangah, note ka hong thei ngei kei hi. Siatna a gamta mite aw, ci zen ahi. Jesu in note ka hong thei ngei kei hi. Tua tawh man lo, siatna a gamta mite aw, man nai lo, ka kiang pan paikhia un ci lai. A meng thum hi zen ahi ve. Hih mun santakah gupna kitan thei hi a cite in ah hih mun san pen len uh hi. Ahi zongin a Lai Siangtho mun tuamtuam, Lai Siangtho tang mun tuamtuam tawh etkak lehang, hih mun santakah tua dan a gen nopna na na hi lo hi. Jesu Honpa le Gumpa i san khit tak ciang gupna thak a ngah in ah, Jesu mahmah in ka Pa in ah ka khut sungah hong piaksa mite pen kuaman hong sutkhia thei zo nawn lo ding hi ci hi. Jesu in keimah nuntakna an ka hi hi. Keima piak an a nete pen gilkial kik ngei nawn lo ding hi. Ka piak tui a dawn mite in dangtak kik ngei nawn lo ding hi ci hi. Tua ahih manin ah thu um mite in ah gupna tan kik cih bang a om thei lo mah bangin ah na lamdang khempeuh zong Pasian kiang pan hi lo hi cih zong hih mun santak hong theisak hi. Tua leh ute naute, bang hang mite in ah Pasian vangliatna lo tawh na lamdang bawl thei ding? Jesu min suangin na lamdang bawl hi. Jesu min suangin dawite hawlkhia hi. Jesu min suangin ah thu hilh uh hi. Tua leh koici dan hi ding hiam ci-in ah lungngai khawm nuam ing. A tawm pen Khristian lo peuhmah hi lo ding hi. Khristian a kicite hiamtang ding hi. Topa, Topa ci ahih manin ah amah le Pasian a kizopna bel en theihpih khang in ah, tu lai pau le piangthak ing a cite hiamtang ding hi. A thumna, pawlpi sung ahih kei leh kipawlna khat peuhpeuh ah makai a lubawk zaw deuh hi thei kha ding hi. Pastor-te zong hi thei kha ding a, evangelist-te zong hi thei kha ding a, upa makaite zong hi thei kha ding a, worship team-te sen zong hi thei kha ding a, makai, kamsang cih dante pawl zong hi thei kha ding a. Bang hang? Jesu min tawh na lamdang bawl uh hi ven. Jesu min tawh thu hilh hi ven. Jesu min tawh dawite hawlkhia uh ven. Tua ahih manin ah mi bangzah hiam hi a theih mi, mi bangzah a makaite zong hi thei kha ding hi. Pawlpi lianpipi khawng a siate, evangelist a vak kawikawite zong hi thei kha mai ding hi. Kigen thei lo hi, ute naute. Bang hang? Jesu min tawh hih zah leng a na sem. Ahi hangin ah Jesu in bang ci, note ka hong thei ngei kei hi. Siatna a bawl mite aw, ka kiang pan bang ci a, paikhia un ci zen mawk hi, ute naute. Tua ahih man hih mun santakah lunggaih huai mahmah hi. Tun tak ciangin ah kam a pau thei khempeuh kei piangthak ing a ci vive hi. Jesu um ing a ci vive hi. Pasian thu um mahmah peuh leng vantung gam tung ning ci a a om liuliau vive hi tampi tak om hi. Dawite nangawn in Jesu Pasian Tapa hi lam tel hi aw. Te naute, um hi vaw, thei uh ve. Theihna ciang tawh i om khak leh lauhuai mahmah kha ding, te naute. Kipawlna sung, pawlpi sung khawngah makaih theihna, thuhilh theihna ciang le hih theihna ciang pen Pasian vangliatna lo tawh na tampi tak piang mawk hi, ute naute. Ahi ciang khat piang mawk hi. Job i nuntakna en leng, sawltakte hun a nuntakna en leng, Mosi hun, den a i gen Mosi hun lai en leng, Pharaoh khut nuai-ah na lamdang bawl thei tam mahmah hi, ute naute. Pasian vangliatna le dawimangpa vangliatna pen a kibang lo bek hi in ah, Pasian hih leitung a ukpa Satan pen na lamdang bawl theih nading Pasian in a khuanana power, authority hon khat pia mawk ahi ve. Tua ahih manin a diakdiak hun nunung ciangin ah, Jesu hong pai kik kuan tak ciangin ah, thu um mi tampi takte na lamdang bek i lamet a, na lamdang tung i kingak le pen lauhuai mahmah kha ding, ute naute. Cina damsak theihna, dawi hawlkhiat theihna, na lamdang tuamtuam bawl theihna tung i kingak khak leh, Tua na lamdang a pianna mun pen Pasian vangliatna hi, Kha Siangtho nasepna hi i cih pahpah leh, thusuak gen khempeuhte i a gen pen man hi, Kha Siangtho i piak hi ding hi i cih pahpah leh, lauhuai mahmah kha ding hi. Tua ahih manin hih mun san takah Topa, Topa aw, hong ci khempeuh vantung gam tung lo ding a. Tua ni tak ciang mi tampi takte in ah, nangma min tawh thu hilhin, nangma min tawh dawite hawlkhia in, nangma min tawh na lamdang liante bawl hi lo ka hi uh hiam, hong ci ding uh hi. Tua ciangin keimah in amaute kiangah, note ka hong thei ngei kei hi. Siatna a gamta mite aw, ka kiang panin kihemkhia un ka ci ding hi. Te naute, dena i gen, gul gupha in ah mi tampi tak tu in ah, tu liamin, gulgu a sungah kizel in ah, si ding bek ngakin a om laitakin, sumngo gul kikhai, khuam tunga kikhai sumngo gul a en peuhmahte in ah, a en peuhmahte in ah damna suahtakna a ngah bangin, a um lo, a kisik nuam lo, a makaite uh Pasian ahi zongah phunsan a mawhsakte in ah, tua thu Mosi nasepna pen thudon lo, awlmawh lo ahih manin ah sihna thuak uh hi. Ahi zong a mawhna uh kisikin Mosi cih bang lianin ah dam lo pipi mah in gul i tukbang tawh kithawi in ah a en khempeuhte in damna ngah hi. Tua mah bangin tu tak ciang mi tampi tak ciang gupna thu tel hi, thei uh hi. Ahi hang a mawhna uh, a khelhna uh kisik nuam lo, kikhel nuam lo. A thu thei zong, hilh thei zong, gen thei. A panpih om in na lamdang zong bawl hi, Jesu min tawh na sem uh hi, ute naute. Dena i gen mah bangin ah mi mawkmawk hi khol lo ve ve. Makai pipi, ulian pipi zong thei hi. Minister conference ah Sia Jem Pau Pu in gen zel a maw. Sia pawlkhatte bang pen sun a deih taka mi 1000 mai-ah gupna thu gen ni tak ciangah numei khawng tawh hotel a lum hi rial cih khawng. Tu laitak diakdiak pen leitung bup in ah i biakpiakna dan pen praise and worship deih takin nasia takin ah i pai laitak hi a. Kha Siangtho nasepna a om mah bangin khanin nasepna nasia mahmah in ah, te naute, worship leader te bang diakdiak tua danin ah a tuamtuam om mawk hi. Tua ahih manin Lai Siangtho a gen mah bangin tahum le tang pen na pokhawmsak un, na but peuhmah kei un, na su kei un a ci. Thu um mite lam pan pen bel bangmah hih ding, mawhsak ding, huiphan ding bel hi het lo hi. Kamsangte cih khawng zong, man inteh, man kenteh cih khawng pen huiphan lo ding. Bang hang Amos, Amos pen kamsang hi lo hi. Ahi hang Pasian in na hopih mawk ahih ciang, Israel mite tungah piang ding thu gen ahih ciangah a up loh tak ciang tuate in thuak mawk ahi ve. Amos Lai Siangtho na sim lai uh cin. Tua ahih manin hun nunung ciang kamsang, na lamdang bawl ci, worship te ci zong, hih bang dan mah in ah Pasian nasem evangelist te ci zong, pastor te mahmah ci zong hi, ute naute. Thu um mi khat i hihna tawh mawhsakna le gensiatna huiphan theih nang bel om lo hi, Lai Siangtho genna tungtawnin. Pasian mahmah in tang le tahum na pokhawmsak un ci. Ahi zongin ah na pilvang un ci. Na pilvang un ci. Thu um mi khempeuhte i pilvang ding thupi hi, ute naute. Tua ahih manin hih mun san takah bang thu om diam cih leh, kei ka mitkha bang luai kei hi. Hun khat ni ciang helkhuk sungah pastor hon khat om dih, evangelist hon khat om dih, upa hon khat om dih. Kamsang thunget lawhcing cihte pawlkhat om kha ding e. Worship leader zong honkhat om kha ding hi. Musician honkhat om kha ding. Tulai khua-un luancia zia tawh kizui in maw. Na lam tulaitak i muan mahmah, na lamdang a bawl zia, cialpi a bawl ziazia honkhat zong pen om thei maitak ding ute naute. Bang hang, Jesu min vanglian in ah, Jesu min tawh na sem ciang na lamdang piang mawk hi ve, ute naute. Tua mah bangin ah thu um mite i lungman theihtheih nading a, a koi man zaw, koi man lo hiam cih i khentel theih loh nading a, dawimangpa le khan in na sem ahih ciang a, na lamdang piang i sungah. Na lamdang piang ci dawite hawlkhia lai ven. Ei ngaihsun ah dawi hawlkhia ahih ciang hih pen bel Pasian man mah hi ding hi ci ngaihsun kha hi ve. Ahi a dawimangpa na sem mawk hi ute naute. Jesu in ah tuate pen ken note kong thei ngei keng. Amaute nasepna in ah siatna piangsak hi. Bang hang, thu um mite a lungmangsak hi ven, lungamsak hi ven. Thu um mite in pen ama i gup ngah le gup ngah lo, a upna man maw man lo ci en mu thei lo i ciang a, en pen a pualam mah i et kul ahi ve maw. En am hi ve. Tua man a tu hun tak ciang piangthak a kicite pen a piangthak, piangthak zaw a ci se lote pawlkhat sang a sia huai zaw thei hi te. Tua ciang lauhuai mahmah. A pualam pan i et tak ciang a i lungmang ta. Koi bang a tong ta ding, koi bang a en pom thei ding cih den. Gen hak mahmah hi. Tua ahih man ute naute, hih gupna thu i cih pen, khatna, kisik lo ahih manin, kisik lo ahih manin ah, amau i theihna, amau i zakna, amau i muhna tawh kalsuan toto ahih manin ah, thu um mite tawh kipawlkhopna semkhawm in ah, dangnal in thu siam in ah, thugen siam in, leitung pilna tawh kop ahih manin Lai Siangtho thu zong hong gen thei in ah, Jesu min mah tawh na sem uh ahih manin ah, na lamdang tampi tak piang hi mawk hi. Ute naute, ahi hang Jesu in bang ci, siatna tawh a kidim mite aw, ka kiang pan paikhia un ci zen hi. Ute naute, tua ahih manin ah nang kisittel ding, kei kisittel ding. Tuni in ah upna tawh gupna kingah i cih tak ciangin a ol ziau tawh a kibat hang, kisikna taktak na nei hiam sanggam? Kisikna taktak na nei hiam? Kisikna taktak na nei hiam? Kisikna taktak nei lecin ah, neu tung pan a i la saksak bang hia? Ka dawndawnte tun ken dawn nawn keng. Ka paipaina mun tun ken pai nawn keng. Ka saksak lai hong sa nawn kei veng aw. Ka khoikhoihnate hong khoikhoi nawn keng maw cih ahi zongin ah, ute naute, kisik taktak leng pen i nuntakna mahmah zong kilang ding hi. Tua man kisikna taktak nei lo. Jesu pen Pasian Tapa, Jesu pen Topa hi ci-in ah theihna ciang tawh paipai honkhat ki-om hi. Tuate in ah Pasian thu um mite i kalsuan zia, Khristiante nuntak zia tel uh ahih manin ah, Khristiante tawh kipawl hong nungta khawm in ah, deihtakin na hong sep tak ciang, Jesu min suang ahih man, Jesu min vang le na lamdang zong piang thei hi. Tua tawh a kizom mah in ah, dawimangpa le khanin nasepna tawh kithuah lailai ahih manin ah, thu um mite pen kilungam ta, kilungmang ta. Tua ahih man tua pen a sia hong suak hi. Tua ahih man siatna tawh kidim mite aw, ka kiang pan paikhia un a ci ngen. Note ka hong thei ngei kei hi, Jesu in ci mawk hi ute naute. Tua ahih manin ah kisikna taktak i nei hiam ute naute? Jesu kiang zotna taktak i nei hiam? Mi in ci ta ci-in ah piangthak ing, Jesu um ing, i ci ziau kha hiam ute naute? I ci ziau kha hiam? Kha Siangtho ciaptehna a nei khat, Kha Siangtho sungah a om khat pen, ute naute, kha nin tawh kipawl thei ngei lo hi. Kha nin tawh kipawl thei ngei lo hi. Jesu Honpa le Gumpa sangah mawhnate khempeuh ama kiangah kilui a, Kha Siangtho ciaptehna a nei khempeuhte pen Kha Siangtho gahte gahkhiat kul hi vaw. Galati lian 5 neu 22, 23na, Kha Siangtho gahte cin itna, lungdamna, kilemna, lungduaina, hehpihna, miginna, diktatna, lungnemna, pumpi ki-ukzawhna. Kha Siangtho gah nam kuate i gah loh a phamawh hi maw? Tua ahih manin tun ciang mi thu, Pasian thu um ing, piangthak ing a ci tampi tak Kha Siangtho gah gah lo ahih ciangin kitel thei nawn lo. Kitel thei nawn lo. Mihing mitmuhna pan. Ahi hang tua Jesu a nei taktak Kha Siangtho ciaptehna a neite in hih Kha Siangtho gahte i gahkhiat a kul ahi hi. Tua man ute naute, tuni-in ah nang le kei in ah Jesu nungzui, Jesu honpa le gumpa a sang i hih leh, khatna Kha Siangtho tawh hong ciamteh ahih manin, Kha Siangtho i sungah hong teng ta ahih manin ah Kha Siangtho bek i sep theih lungnop khamuanna i nei hiam? Gup ngah ta ing ci-in ah khamuanna i nei nai kei ahih leh, ute naute, i kam ciang bek hi thei kha ding hi. Tu laitakin ah phamawh lo hi. Tu laitak phamawh lo hi. Ahi zong i nuntakna a bei ciang, ahih kei Jesu nih beng pai kik tak ciangin ah, tua tak ciangin ah kilaih kik, kikhel kik thei om nawn lo hi. Tua ahih manin tuuhoih, tuuhoih in ah Khazih bek mitsuan den hi. Tuuhoih in na lamdangte mitsuan lo hi. Tuuhoih in leitung kim le paam, thu kigen le leitung khuahun luan ziate mitsuan lo hi. Tuuhoih in ah thugen siamte le tuuhoih in ah mite mitsuan lo in ah, tuuhoih in ah Jesu bek mah mitsuan den hi. Ama tungah a upna le a muanna kinga den a, thumaanna le nuntak tawntungna hotkhiatna hong pia hi ci-in ah a lungsim khempeuh tawh a um hi. Amen. Tuate in ah vantung gam sungah a lut dingte ahi hi. Topa mimal khat ciat hong tel siamsak ta hen. I vekpi in ki-apna nei ni, ute naute. I vekpi in dingto in ah, tuni in ah nang le kei in ah, ute naute, leitung khuahun luan zia ngaihsut tak ciangin ah lungmuanna hong om kei. Den mahmah zong Nu Lun Tawng in ah langsa in i lungsim sukha mahmah hi, ute naute. Tuni in na nuntakna bei leh gup ngah na kitel takpi hiam, ute naute? Kha Siangtho na nei takpi hiam? Nang thei teh. Nang le nang tu laitak kikhem thei kha mah ni teh. Ahi zongin ah i nuntakna bei ciang, ahih kei Jesu hong pai kik ciang tuate kikhem thei lo in bangmah kibawl kik thei nawn lo hi. Ute naute, Jesu in ah keima mawhna tang dingin ah sihna hong thuak hi. Jesu in ah ka gumpa hi, ka Topa hi ci-in ah na sang takpi, na sang takpi hiam? Na lungsim khempeuh tawh na sang hiam, ute naute? Mawhna thaman in sihna hi a cih mah bangin i mawhna khempeuh a neu pen pan a lian pen dong vantung gamah kilutpih thei lo hi, ute naute. I hoihna, i phatna, i gamtat pha, i pau kidopna le i sep i bawlna, i piakkhiatna, i thungetna cihte in ah, ute naute, tua mawhna thaman sihna pan hong gumkhia zo lo ding hi. Tua man mawh nei lo Jesu bek mah in ah hihte sem thei hi. Tuma kum 2000 val lai in ah Calvary singlamteh tungah a sepsa thu hi. Tua Jesu i sepsa thu na up leh, tu mahmah in na up leh tawntung nuntakna hong kamciam Pasian hi. Amen. Ute naute, tuni in ah a mai hong sam lo ding hi. Na dinna panin ah mitsi in ah na ki-ap in, na aw na ginkhiatsak nop leh ginkhiatsak in, na ginkhiatsak nop kei leh nang i suahtakna dan i vekpi in ki-apna nei ding hi hang. Halleluiah, kong biak Topa Pasian. Ute naute, tuni in ah gum ngah kitel khinsa na hih leh, i pawlpi sungah gum ngah kitel nai lo mi tampi tak om thei kha lai ding hi. Tuate adingin thu ngetsak in. Ute naute, tuni in ah nang gum ngah kitel ciatna, Kha Siangtho ciaptehna, Kha Siangtho i hong telsakna na neina hiam? Lungnop khamuanna na neina hiam? Tuni in ah ute naute, tuni in ah a lamdang in ah Topa Kha Siangtho in nang lawng nuam hi. Topa Kha Siangtho in nang hong it hi. Tuni in ah na mawhna, na khelhna, na gitna lohnate hong kitelsak in, hong kilangsak in ah, hong kiphawksak in ah, gupkhiatna huang sungah lut dingin Topa in mimal khat ciat hong sam hi, ute naute. Tuni in ah nang zong sam hi, kei zong sam hi, leitung mi khempeuh hong sam hi. Ahi zongin leitung mi khempeuh in gupna ngah lo ding a, aw, amah a um mi khempeuhte in, ama kiangah zuan khempeuhte in ah gupna ngah ding hi. Gulgu pha hi, a tukkhak mi khempeuhte in ah damna ngah lo a, khuam tungah kikai sumngo gul a en mite bekin damna ngah hi, suahtakna ngah hi. Lungdam ung Topa, nangmah hoihnate nong musak a, tuni nangmah nong gupkhiatna in ah Topa Pasian, kote sepzawhna, kote thungetzawhna, kote hanciamzawhna, kote bawlzawhna, kote hoihna, kote pilna siamna, neihsa lamsa le kote zonzawh thu hi lo in ah, nangmah in nong itna hangin, nangmah nong hehpihna tawh Topa Jesu, kote mawhna tang dingin a si hi ci-in ah, kote hong gumkhia pa hi ci-in ko manin ah gupkhiatna a ngah ka hi va. Tua nong piak gupkhiatna in ah Topa Pasian, a kimang paisuak ding, a dangtak kik nawn lo ding, gilkial nawn lo ding, kuamah in ah, aw Topa Pasian, hong lakkhiatsak zo nawn lo ding, a muanhuai, a bucing gupna ahi man Topa lungdam kong ko uh hi. Aw Pa Pasian, tua gupkhiatna huang sungah ZCC Columbus pawlpi mi a lian penpen neu pen ka tum theih nadingun, ka mawhna ka khelhnate khempeuh hong kisik theih nadingin ah Kha Siangtho aw, kiphawkna lungtang guansak ta in. Ka lungsim khempeuh tawh nangmah kiang zuan dingin ah, aw Topa Pasian, nangmah vangliatna hong puasuk o Topa, lungdam ung ei. Hun nunung tak ciangin ah Topa Pasian, kim le pam ahi zongin, na lamdang tuamtuam ahi zongin ah, zuauthei kamsang le, aw Pa Pasian, khun luanzia tawh kizui in, ka duh ka kial manun, ka kitangsap a tam manin ah Topa Pasian, thuging tuamtuamte tung ka kinga kha uh hi, ka mawh ka khelhnate hong maisak in. Tuate tung kinga lo zaw in, nangmah a man Pasian, na kammal tungah kinga tawntung dingin ah mimal khat ciat thupha hong pia in. A nungta Topa Jesu bek mitsuan in ah, aw Pa Pasian, ka neih lai uh ka nuntak tawntung in ah, aw Topa Pasian, nangmah deihna mah a nungta zo suak dingin ah cihtakna thumaannate nangman hong ompih ngiat ta in. I Pa Pasian hong itna, hong hehpihna ahi zongin, a Tapa Jesu Khazih hong gupkhiat lungdamna thu le Kha Siangtho in ah i mawhnate, i khelhnate hong kisiksak in, hong kiphawksak in, eite Gumpa Topa Jesu kiang i pai theih nading lam hong lakpa Kha Siangtho hehpihna thupha eite khempeuh tungah tu le a tawntung hong om denden ta hen. Amen.